Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta Anton pen ke ong dung lo Charlie abang phubang phiatum ahir ingtang rakpen kachesong Patna along BPSC students atum Thorpak pen kachesong BPSC students atum kachesong ponathepi lake Bihar Public Service re-exam aputhaksi chesong polo bangso kachesong ponahir kang tangra gajok police atum pen lathi charge piponang koklo sitame kachesong atum abang kachesong thip ajok puthot police atum pen kachesong atum aphan water cannon sitame use ponsi penang lang aponlo lasi kachesong kapang sam ponji aphan penang police asai khiatum sai deng pon bomlang news text report Karbi Anglong News Indeng nerkep Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition Ninyar Nikechok Katalon Pon Nijang Karbi Anglong Wathat lang social kunak lamalong mati jong ajak loni phaing ko na pen pangching pon sini phaing thong ke Katalon Pon pini mati jong ajak loni phaing ko resir ke bani an ni Nikechok mesen pen Katalon Pon Pini labang so Katalon pon along ada por bhai troxia por pen rong ketong pangcheng pon si puthot KLJE mate Karbi lo Charlie jutang aterang alama mai phusing jati so ahin pen pangchar pon si puthot sayamo pangcheng pon thu Son si pini labang so ni Nikechok Katalon pon along anarlo por bhai krihinia por malong pen radamai pi pedo pondo labang so radamai pi ke pedo pon along alhisar por man pen Deputy Speaker Dr. Numal Momin lapen Karbi richo long sing rong hang lapen kapre ke thikiding atum chetong dun rinti la so along wotha lang so KLJ reception committee mai phu lipson be ahin pen mai chari ponsi mai pangcheng pon Son silabang so mai long alhisar po aman pen Dr. Numal Momin lapen Karbi richo long sing rong hang atum ahin pen jumesen jutang kaching honalamo than ponsi mai mi sen pen pajut pon Amri pen Hemari Bongrong report Karbi Anglong News Ingner kep labang so kopi pi asai sinan latam kedeng pon ma cepate son pansi pada pon ma choro lo nalitum media bitung tum nak home report nilitum penengan king deng ner kep lo ke cheng penengan ke nitum bang so long ke cepate lage lun barin kan barim labente ke patu barim la son sinitum jong pon lo mate son si tam bom bang bom lo peneng let hos tamila son lo katu ke cepate son la bangke atu ke son prep ho bag do la kan barim lun barim la son sinitum thik pon lo lasi ketok elanga hintamelo tar lo ke purno atu ke stame son sinitum pathik pon lo Kami sa naltam la KLJE hello Karbi lo Charlie jutang aterang kembang ke logo Charlie atum jutang anat thek nangji chini nangji ni ngalo chibi thek nangji mo awe kame owe mitum than pon thek nang pula so kembang ban chini tum bangso Karbi lo Charlie jutang aterang ke mahang pathek pon lo litum langdam me zonal festival pono youth festival pono ong dung lo Charlie ri soi jangtum la bangso arong ajelong chepa ogdun komo jumu si labang so cepat okdun dia phan itu misi towar ke thopon solo si ni tu makai mangala lo logo Charlie tum zonal festival long puno youth festival long puno cepate dunang ji cerap dunang citu dunang le si labang so phan si ni tu makai mang pon lo si logo Charlie tum jutang jubat thek nai ke Charlie ta thek nang ji jutang jubat na ta thek nai he phanta cerai thek nai pulo so ke mang ban si ni tum so arbi lo Charlie jutang terang ba thek pulo putha kala lo hola kaningje tumbang si kan ningje tum se chok je pusini jongdam po abang pu ta pudam delo bang ki panta pudam delo nili tum bang sorong aje kibi po puta arni ta hot helang adim ta hot helang kaching wai chotla bang so kaching wai utsi ko mane bang so ja ko nang pa bob dum je phana lang tum ka bor ielong si la bang so alam nang klang lo ahok lo exam apor ke ni tum ta bi belo sar lang apor ke Charlie bang pu bang phi side college pen sige bang tum side Kasin itu mabang ke alang tu pencing wai pame si Union Budi pendang lo college atau long humri dam si kacuning ria lo pidam bensi alang tum cek Troy sar bensi bini ang bong tame bini deng nerkep long tame atu ke 14 college kenang cetong dun lo kasin itu exam jut pame si ni tum bang so asai deng pon lo kasi ke bang jia por tame ni tum lason ke ni tum matharam de exam apor biji ku bang ke itum ke cing wai cing sai pame si la bang so ang deng tame tum ke deng pon Samen ta jong nang kok bo ning kan rang alang tung kenang cepati dun lo lapente chuneng ke alang litum long si bangso inter college bidam lo alang tu makisung gelalo alang tu malong bangke student abang sab suka dure tu jum chat aphai jum chat
jum chat ang bong stame higher secondary pen college suneng alang tumbang ke claim rapet sitame penenga bangkalang tumbang kopi ko sono ne higher secondary tumbang sap so akisung do kok masih cerap dun dedat ajo ini si laut laso college bang abang medalo de pani ke sitan ning the moneng alang tum ko bang tuji ning the parpi anen kan bang tame alang tum nang cetong dun sitame penenga bang ke alang tum laso kajapate phaya bang sap so ki juma jo ni selang tumbang bang medalo penisi bang ke lage daithor college alang itu bang ke bang bepin lang alang tuma college ta kimila sta ni tum peneng tambe ni tum humri dam college song ta humri dam sta me alang tum bang la son lo alang tum ta kisung bang ke aphai bang sap so ki jum do kok titi wa se la solong bang se sap so to kok titi pen ko pili college ta ningkan hini gen alang tum nang chepati dun lo alang tum penengan bang ke ningkan phone ke alang tum adak do kok lo sta me la so bang ke alang li tum lo humri dam lo alang tum bang ji pusi ku ni tum handing nang ke oi tawe pen li tum tambe alang tum hanthang kamat hatawe uta alang tum bang ke phai abang pu bang pigi jum ko selang tumbang ke asap suka tora do ko silo hoke cheng pen penengan labang sorong aje ki bi ke jakong horang nang pidun bidi suri pendang lo labang ke cheng sini tum roing tung labang ke man ke do doktor tuliram rong hang alang si dorde po phe kaddo ga be tame alang si penangan ke nang charchak do no lage ni tum hin de melang phan choro partik lo penda dun thu bang ke Karbi Cultural Society KCS Central Committee alang tum nang ke toy ateng me si pingi tame ni tum claim pon long lo alang tum college anat ang thur pon ing jutang jubat po long alang tum nang ke chekro dun thekal ni tum choro partik lo pete la metamai la pete me pini la bang so wathalang so share dunak lamolon ni tum bang so rong aje gibi RC reception committee ke claim bang ku bang ki president pen danglo Katu gabe phan tamini tum central committee hin dalang itu phan churu parpik lo ke bang dia por tambe la sontak thak along tin tamina chara mo cheto dun pok si ni tum central committee hin pen achuning ripal cardo Biswana dalong rialong Karbi Boys Hostel kikim kirang bomalong alam kia pathak puthot contractor long kiriterang pen pherang kia mai kang ni pon Biswana dalong rialong kido Karbi Boys Hostel kikim kirang along kikim patang teang kupen bill and lap mati tangka and lapu RTI activist Dhanesar rong pharpen akoi kipi ke akho kalila pen Dhanesar rong phar ke niliphan tangka lakrip ho nangke hang lasisai jogje nilitum alang liphan FIR pipon pen hem kangsam bengnang koklo Lasi KAC CM Dr. Tuliram Rong Hang Laposon Karbi tangte Karbi po akimat hapen Karbi ang longpen ang tan kido a Karbi tumaphan Laposon war sai kipi pon pen ako aning ke hingno ke matha bangphu Dhanesar rong phar ke claim tapki radatum manghunang ni pusipini dipu press club asa hemalong pherang ke mai longpen jaipo Tenzil atumhan nikan pimi kardom padim lo kardom nilimen ke long kiriterang Nili harak Biswanath Sareli Boys Hostel hikim kerang 2020 ani khaladak CM sir ningke be penajok ada kalbi dang te kalbi ku laso alangli lamjak bitikang si so teng pensi alangli khaladak rap amai pielong lamjak bitikang lo lasi upai kelang lu stemela lockdown Corona lockdown 2020 bangke doko masih la 2021 kan si kim rang kon bom lo la si halas tak ki kim rang bom hotame Biswanath according to doan tame atokono kal bidoan setame ningarong lo la si halas tak ki kim gerang tabe thangnak ni gumana pasung konpe la pente ada kim rang bom hu non puta kim rang kon bom la si juga damtang Oktober ciklopan lo alangli RTI activist pusiku Dhanesar rong phar alangli niliphan kaike ta phun pensi niliphan nang distawer ada la se alangli bangke kene khalaso kikin kerang apu taksi alangli poisa nang dimandun dan kanang dimandun la so tangkanang dimandun magalalo ndak JI hentom teron alangli tumanta pulo Nasi niliphan bangke last 13 November ko sigipo la 13 November aprang yung sinang ni bosa na pipe pulo tante 30 pela pipe nilitum jad step teme tengko ko sigipo nasi alang ni ke kajulong ating te amreng constituency pensi ifunfu nasi alang ni extortionist tong claim jima mat te political leader tong claim jima kasi esona mai sona lang claim yang jipolo
Kalau dah kim kira non puta kim ranggom lah, ada dah manager non puta dobom, ada dah project non puta jujur lah. Kalau dah non bangun rumah tangga lo, lepas architecture tu rong party rong be lepas kola thong no be statue tu betangnya lo, lepas boss hostel tu betang lo. Lepas non apang asal thak kepala doi poni pantan non ini tum kim rang kon lo. Lepas non kita claim kita ambil lah non kene hola bila pudang po kitchen room dolan lepas itu lah dak rest house dolan la silason alang li tangka maha nangke hang ruthap hadak kabia khaidu pu kalbitang de kalbi matha thepen alang li tumlason nangke ther ke hapen ke laso joni pe sendiri cica kan delo athia lang di adisita diri phan confrontation dopen tingki sarang kunil phan na pupe alang li kai ke tap kun na sinai kol kol diri phan alang li bangke 30 November aprang poisa nang pinang po laso approve ke non ilong tado juga damtang Karbila metamai laso reception committee ke sengan ni mata lang ni punang kon laso sa me nompu adilong recording do alang ni pubang ke 30 November aptang mo sinang li itima tingki napa juje pulutang te la so apu thak bang ke jadi step te meeting ko tabane ko pilo 30 November bane 30 November mang aptang posa nang pinon ai tibang samrina lasi lasona muni tumhan ke he kaching hon bang he kabe pu chini lor pensi niri setabe alangli lason extortionist ke chok che ko jone pensi alangli phan FIR pi chok lo niri phan tangkanan di bang ke lakre pho laso lakre pho bang ke JE thengtom terona tumhan da pulo doktor tumhan da pulo gari lohang det ci alang di tumpe ther ke hap lasi alang li RTI awada dur ke lason kalima posisi lima thata RTI awada dur ke lam thulam jok pasi cingki je thanang ji alang li ali sita dili phan confrontation to de kaita punna sinang therna ke hap lasi lason amuni tumke political leader puta hokdam nang nema posi non ke bang jilangan ni tame amreng homosti long kedu atokan lo karbi atuan pada diri ka chuni bang lalo asilason extortionist akam ke claim jong si alang li claim bom lan pulatang te alang li ke koso sik hey kaching hon long di long pat kaching thurjia alang li koso sik claim kon te sendiri jongpon. Tangte latangkan lakre phonang hang pu nang tum ahin ben pi gel ma mate pi pela. Itu mah hin man pi. Alang ni ke non puta chitong sarpen le bating ki sarpen ta hang he phun ben nang thera na ha bare lo. Labdet pen ke ko alang li phun nang thera na ha ma det pen ke ni lige alang li phan ke extortion pe ko. Alang li ko ma. Tapi lalang ni JE tak kali, engineer tak kali, tapi authority yang muli tak kali. Si nili panon makam patang serap ala li gomar. Kasi nili. Klip long, rong par sang hoki jongpon je nangli tun labang so kami klem long. Bil mokha dru ik lab lu alam thibang koan ahok kapen koan ahok kali lo nangli pan paklar konijima. Nili tun 2001 pen kam cheng bon gom lo. Kasi kam cheng bola administrative provide AA to school la tang pon et pasi tum kam te pon bom lo la so si continue non puta kam te pon bom lo la si non ke claim ta topic la si kam mai continue si claim bom la non Dilaujan Weaving Cooperative Society Limited atom pen handloom and textile awareness program sar kimi phangchu community hall Balipatharalong ke pamanpon
Lasong sila khain kore hini Soropathar constituency hangkang along mati jong ni phain kore ner kepani. Balipathar Dilao Jan along Dilao Jan Weaving Cooperative Society Limited atumpen Handloom and Textile Awareness Program Sarkimi Phangcho Community Hall along Kepamanpon. Lapen bangso mai along alihi ongtung chitongpon Anparta Ladakh Balipathar Dilao Jan along Dilao Jan Weaving Cooperative Society Limited atumta ongtung chitongpon si bangso mai misenpen padopon long. Lapen laso mai long alo somaratum kipir ki thakpen koson si ali ka chepalong nang jima lapen hem ki dukokpen tangka koson si chepalong nang jima alam klar dakpen chethanpon. Lapen labang so society along president sangpi karing teron pipen kaning jipona tengki kedam tanga por hota labang so society along kidora peratum anta ongdung akirap lapen ali longpon dopasi pinyam mai long ning jipon. Lapen nili tumason ki klempon thek thelang Arlo Sumar Atumta Bor Iponang Jipusi Dilaojan Weaving Cooperative Society Limited a President Pen Ning Jipo. Nilitum dak mai kibi alam thegela pulo nilitum kifir ke thagalam the puthaksi nilitum mai kibi la selang litum central government long pedalang litum alohi bahini ba la sinilitum han jumisen alam thanteka la kaching thurji alam mo mokha kifir ke thaga paching thur la penrat kaching thur ya lamo mokha nang thanteka la sino nilitum ta mesen pen ninga klong pen nilitum ta anutin ani marli tum anta aninga klong pen aning hanglo lahaya kam ke claim sia phan la pen chuga dam ta sona nirbhar scheme long ta nilitum 15 lakh susintum tangka chipalong dun la pen chuga dam ta karbiang long de hota nili 25000 nili viewers po best viewer po hisapen nili nong e chipalong dun nalitum ada society amen ko pisi nilitum society amen ke Dilaujan Weaving Cooperative Society nalitum ada kon amuni do iglo nilitum ke ladak ke non ke do bom bang ke nilitum ke patir pi thip abang ke tumbang phoke raisi lapen nilitum kaddo ka vepen ke tumbang thare ko thom asar pi mar nilitum ka cherab do nalitum headquarter non madu iglo non manilitum society nilitum solai bom non mat ke isi hema long si pu weaving sikim sinitum ladak si solai bom dangke nalitum ason thak kapregani marli tum ko claim thek khede langa tum phan nalitum pen ko pi amesia se ki pikan to nilitum ping tung nilitum ason thak phir tha lape nilitum ta ke tok ke lang ke pachar li je phan nilitum sakuria ve pin penta nilitum ki phir ke thak pen nilitum osomar lo popor hilong lasin alang litum ta lapuson akha claim tha lapen pene nilitum along pen kachini nang ji kenang soddo pute nilitum thek thedesta nilitum japon ji lapen nilitum than ponji nalitum society along secretary president amen thani nili tuma society a secretary a president banke nili henlo president nili men kareng teron pi secretary banke sarlong ki phangcho vice chairman banke kalimi terang pi lapen assistant secretary banke santi bepi lapusan hak saksi office bearer tum nili tum penang ando